Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab ib tsoom saib sawv daws yom. Hnub no kuv los qhia txog tias peb yuav ua li cas thiaj muaj neeg tuaj subscribe yus coob coob no na. Ib hnub no pab mas ne, nyob ntawm li 10 ham 30 leej nyob qhov yus qhuav ua yom. Lub app no, lub app uas kuv siv siv no mas yog lub app liab liab no, lub app no, lub liab liab no, sau tias your channel. Ces nej mus download ces nej ntaus, nej mus tom Play Store no. Ces nej mus ntaus los tias your channel. Lub no yom, ces kuv twb tiv taab ces nws tawm no los. Ces lawv coj nej tiv taab tag ces, nej tiv taab tag ces nej mus nkag na, nej mus nkag pwb. Zoo li tam sim no kuv mas kuv twb log in kuv tus YouTube, kuv tshooj YouTube rau yom. Yog tias nej nkag tshiab ces nws zoo li no, nws zoo li no ces nej nkag qhov sign in no. Nkag sign in no ces yog koj muaj pes tsawg tshooj YouTube ces nws tawm los qhov no. Ces koj nkag tshooj YouTube twg, kuv muaj ob tshooj YouTube, tshooj YouTube yog Toj Siab Channel thiab tshooj YouTube yog uas Hmoob Xyooj no yom. Yog tias nej twg ho pab mus kod subscribe no. Tam sim no kuv nkag mus hauv tshooj Hmoob Xyooj no. Tam sim no ces kuv nkag mus rau hauv no yom, uas cov uas peb yuav xam maj mus ua tau uas kom lawv tuaj sub, kom lawv tuaj kod subscribe rau peb no mas peb mus kod subscribe rau lawv tshooj ces peb tau cov teeb saum no los, peb tau cov teeb zoo li qhov saum no los, yog li lub dawb dawb kij saum no yom, tau cov khab niam no los. Peb tau cov khab niam no los lauj no ces peb nkag mus tom qhov no, tom lub nyuam tsev no, peb nkag pwb no. Kuv twb taab neeg twb tuaj subscribe kuv coob no na yom. Qhov no tsis tawm los ne. Twb muaj neeg tuaj kod subscribe kuv yog 12 leeg support lub, ib lub no mas lawv hu tias campaign no. Hauv no kuj muaj neeg tuaj kod subscribe rau kuv yog 13 leej, hauv no muaj neeg tuaj kod subscribe kuv yog 11 leej na yom. Tab sis mas ua ntej koj yuav ua no, ua ntej koj yuav add koj tshooj YouTube los rau qhov no laib no mas koj yuav tsum muaj nyiaj qhov no nce li ntawm uas 3500, 3400 ham 3500 nce. Ces tam sim no kuv nyuam qhuav muaj yog 1500 hab ces peb tseem mus ua kom lawv add yus tsis laib na yom. Ces koj nce peb mus nrhiav cov nyiaj saum no peb nrhiav pem li cas na yom. Ces nej nkag qhov no, nkag qhov no, ces nej kod subscribe no. Nej ntsia tam sim no qhov no, lub no nws tab tom dhia dhia no yom. Dhia no, ces nws dhia li uas 50, nws qhov no mas qhov yog vib nas this nws dhia tag qhov no ces koj tau qhov nyiaj 300 tom no no na. Txhob muaj suab. Koj ntsia uas kuv ua kom peb, kom kuv tau nyiaj li 3500 nce no ces kuv mus add kuv tshooj YouTube rau hauv no kom lawv tuaj kod rau kuv na yom. Ces kuv tshooj YouTube qhov no nws nce li cas li cas na. Ib hnub no xam maj ua tau nyob li ntawm uas 10 leej ham 30 leej nyob qhov yus nquag ua, lawv kuj tsis pub ua heev thiab, tab sis mas yus xam maj ua ib hnub no ob zaug laib. Kuv kheev ua ib hnub no ob zaug ces mas qhov ib zaug no laib 10 leej, kuv ua ib hnub no kuv laib 20 leej. Yog thaum nws tawm zoo li no los lawm ces qhov ntawd no ces lawv tias kom yus kod subscribe thiab kod like rau tshooj video no no yom. Ces kuv mus kod subscribe, kod like, ces kuv nyem rau kab ntsuab ntsuab qhov no, nyem. Ne, nej ntsia nws tawm qhov no los ne, nws tawm 300 no los ne. Ces kuv qhov nyiaj saum no nws pauv yom, 18000 no yom. Qhov uas no ces nws tawm ib qho khos xas nas no rau yus. Qhov khos xas nas no mas nws tawm los no mas nws mas qhua maim lawm, nws mas hais tias, yog tias lub app no lawv tsis pub kom yus pais kov tshooj YouTube tom YouTube na, yus cov YouTube channel no na, lawv tsis kam kom yus pais kov heev heev, lawv thiaj muab qhov no, lub app no coj los khab no kom tias ntev zog yus mam mus kov, ntev zog yus mam mus kov no YouTube thiaj li kuaj tsis tau rau yus na. Yog thaum nej kov los es nws khab li no lawm no ces nej txhob ntshai, nej nkag mus, nej kov mus rau qhov no, tib kov li no kom nws ua no tom no yom, ces yus rov qab mus kov ib teg tom no, rov qab los no ces nws laib. Ces ua rov qab mus kov kom tau 3000 tawm yom. Ib teg kuv ua kov tau 3000 tawm lawm kuv mam li ua dab tsi muab coj los tas toj rau peb sawv daws saib rau na. Tam sim no ces kuv ua saib saib los txog ntawm qhov no na yom. Tam sim no nyob qhov no na. Qhov no ces nws tsis muaj tshooj YouTube rau kuv mus kov lawm na. Ces kuv qhov nyiaj nws nce tsis txog, nws nce li 3300 no xwb. Es kuv tsis xam maj yuav coj mus tso kom neeg tuaj kov subscribe rau kuv no yom. Tab sis mas yus xam maj mus saib nam kom laib cov nyiaj no laib. Ntshe kuv mus saib os. Kov rau qhov no yom. Ces qhov tom no nws yog nas this uas nws dhia, ho sab tom no nws yog cov teb, cov qhab nes uas yus ua laib yom. Ces yog yus xav saib lub clip no, ces yus kov rau qhov saum no, qhov uas nws muaj ib lub saum no no, yus kov qhov no ces nws khiav mus na. Ho yog tias koj tsis xav saib qhov no, yog li qhov vib nas this no ntau dhau koj tsis xav saib no yom, ces koj kov rau qhov kab liab los, koj kov ces nws mus lwm qhov. Yog kuv xav saib qhov no ces kuv kov no pwb ces qhov qhab nes tom no nws muab mam dhia li, qhov vib nas this tom no nws muab mam dhia li no. Qhov vib nas this tom no dhia tag ces yus tau 40 no. Qhov cov video no mas yus tsis xam maj yus muab qhov lub video no nres tau, yog tias koj nres ces qhov vib nas this no nres thiab no, ntshe kuv nres, qhov tsib no ces nws nres, yus tsum tau tso kom nws khiav tas li no. Tau yom, npuaj rau saum no. Kuv saib ntxiv thiab, kuv saib kom nws tau li 4000, 3400 tawm ces kuv coj mus sim, kuv coj mus tso rau peb sawv daws saib tias yus tso kom neeg tuaj subscribe rau yus coob coob na, yus tso li cas ntawd na yom. Leej twg nyiam thiab ua siab ntev saib, tos kuv mam li ua rau peb sawv daws saib, tsis nyuaj mus twg thiab no. Tau kiag thiab yom. Saib ob zaug ntxiv thiab nyaj laib lawm. Lub app no xus ntau peb Hmoob tsis pom siv pes tsawg yom. Pom siv ntau yog Nyab Laj thiab uas India, thiab yog neeg Euro neeg txawv teb chaws no thiaj siv. Lub app no nws muab xoom rau cov neeg uas ib yam nyuam qhuav xaab tshooj YouTube tshiab es nws tsis muaj neeg kov subscribe rau yus coob coob na. Yus ua cas yus thiaj li mus kov, yus thiaj muab cov neeg tiv tam rau yus 1000 leej na yom, es kom yus mus xam maj mus xaab hais laib tau na. Ces lawv siv lub app no, siv lub app no coj mus pab kom cov neeg tuaj subscribe rau yus kom ntau 1000 leej. Lawv coj ntau 1000 leej rau ces koj mam mus phawj rau, koj mam mus taab rau qhov tias kom lawv tuaj saib yus li video, kom nws nto li 4,000 xuab moos no thiab, lub no xam maj ua tau ib yam. Tiam sis qhov saib video no ces lwm zaus kuv mam li los qhia yom. Qhov ua kom yus nyoj hais li kom cov neeg tuaj saib yus video kom cov view ntawd nce ntau na. Ces lwm zaus kuv mam li los qhia, saum no ces kuv qhia hais tias ua cas neeg thiaj li kov subscribe rau yus ntau. Tam sim no nws tau 3,470 no ces nws tau na. Tau ces kuv yuav mus tias kuv mus tab tias kom neeg tuaj kov subscribe rau kuv, tiam sis mas ua ntej kuv mus tab no mas kuv mus saib, coj peb sawv daws mus saib tias ua li kuv tshooj YouTube no nws muaj neeg tiv tam mus tsawg leej lawm yom. Qhov no mas yog qhov uas puag ta tom lub app tod nws pawj dab tsi mas lub app YouTube tom no nws pawj dab tsi nrog thiab os. Yus muab tuam. Ces tam sim no nej saib os, tam sim no kuv cov neeg tuaj tiv tam kuv yog 292 leej yom. Nej saib kuv tshooj YouTube yog Hmoob Xyooj no ib tug nyim no ho pab kuv tiv tam kuv, ua kiv no tej zaum kuv qhia cov nyiaj nej twg nyiam Bitcoin yom, nyiam Bitcoin ua nyiaj Bitcoin khawb nyiaj li cas no nyob los kuv kuj qhia. Yog tias nej muaj kev lom zem muaj Bitcoin muaj qhia fais fab yog tias nej hais tias laj laj nrhiav nej nkag los qhov playlist no ces kuv qhia fais fab thiab PLC no. Qhov no yog kev lom zem ua si mus yom, qhov no kuv qhia nrhiav nyiaj online na. Ces tam sim no nej saib os, tam sim no kuv cov neeg tiv tam yog 292 leej os, es kuv ua coj mus tso thiab ib teg nws nce pes tsawg leej na. Peb mus rau tom lub app qub tom no, peb mus kauv rau ntawm lub tsev no, tsev no. Ces tam sim no yog peb yuav mus tso ces, peb yuav mus tso ces zoo li hais tias qhov no tsis, yog nej tsis tau ua li mas nyob ntawm thaj tsam no mas nws dawb paug nws tsis muaj nej tshooj YouTube tshwm no. Ces nej mus kauv rau qhov me npuaj no, kauv rau qhov no ces nws tias koj tau nkag kom neeg tuaj subscribe thiab kom neeg tuaj kauv subscribe thiab kauv like rau koj channel no ces koj tiv rau qhov tias select no ces nws hais qhov no nws tias kom koj mus copy koj tus, koj daim video tus link los na. Ces koj yuav mus copy koj daim video tus link, ces koj mus no, koj rov qab mus tom koj tshooj YouTube, ces koj xav tias koj yuav tso daim clip twg mus rau tod. Tam sim no kuv xav tso daim, kuv xav tso daim no, daim no daim tsis muaj view no, daim no, kuv tso daim no. Ces kuv kauv rau peb teev ntawm no, ntug ntawm no, ces kuv kauv qhov tias share no. Qhov tias share no ces nws twb muaj tus link no ne yom, twb muaj tus link ces copy link no ne. Ces kuv tib taus no ces copy link, ces kuv rov mus rau tom lub app tom no. Ces kuv coj tus link no coj mus tso tom no, ces kuv kauv qhov xiav no, qhov liab no add no. Ces tau ib pliag os. Ces nws tam sim no nws tau los na. Nws tau ces nws hais rau koj tias cov neeg uas yuav tuaj kauv subscribe rau koj mas muaj 10 leej, muaj 10 leej na. Kauv like kuj 10 leej thiab, view kuj 10 leej thiab. Tab sis mas nws toob kas nyiaj yog 3,600 no, ces koj tsis muaj nyiaj, koj muaj 3,470 no ces koj yuav tsum mus pauv, koj tsum mus pauv qhov sij hawm na. Sij hawm ntau zog ces nws siv nyiaj ntau zog ces koj pauv qhov sij hawm no, pauv ua 45 no. Tam sim no nws ua 3,450 yom, ces yus muaj 3,470 ces tau tias tau lawm. Yus kauv rau qhov no, no dub no do no ces kauv rau qhov liab no ib teg ntxiv. Tau, ces rov qab nkag mus saib, Tiam sis rau qhov saum no nws tsis tau muaj neeg tuaj kauv li yom. Tsis tau muaj neeg tuaj kauv ces nws ib toj 10, ib pliag tau kom neeg tuaj kauv tag seb kuv tshooj YouTube nws nce pes tsawg. Yog li nws nce lawm no mam li los tas toj peb sawv daws saib dua. Tam sim no kuv dab tsi lub ua app tam sim no nyob ntawm no na yom, ho kuv tso kom neeg tuaj nyem subscribe rau kuv ntawm no nws muaj neeg nyem nto 10 leej lawm yom, ces nws tiv qhov ntsuab ntsuab, tiv lub ntsuab no rau lawm. Peb mus saib seb, qhov no yog cov neeg uas nws tuaj nyem rau yus lawm, tshooj twg tshooj twg ces nws tuaj nyem rau yus. Qhov no muaj, tag nrho yog 10 tshooj, 10 tshooj tuaj nyem rau kuv. Ces tam sim no peb mus saib tias ua li kuv tshooj YouTube no hmo muaj dab tsi 292 los, 292 yom. Ces hnub no nws yuav tsum ua, muaj 10 ntxiv yuav tsum ua 302 yom. Peb mus saib kuv tshooj YouTube seb nws puas nce raws li qhov yus hais tiag yom. Ne, siab nws nce ne yom, 302 subscribe yom. Tam sim no nws txhais tau tias qhov no yog uas neeg tuaj nyem rau yus pheej ib hnub no yog 10 leej 10 leej ntawd na yom. Ho yog tias thaum twg uas lub app no na, lub app no yog thaum twg nws subscribe, nws muaj neeg tuaj subscribe rau yus yog puv lawm na ces nws ceeb twm li no tuaj rau yus. Ceeb twm tias koj qhov campaign no tau complete lawm, txhais tau tias nws tau ua hauj lwm tiav lawm na yom. Ces yog tias leej twg phooj ywg tej yog tias nej twg tej nyiam thiab no ces nej xam maj mus ua laib no yooj yim xwb yom, nws tsis nyuaj, nws yooj yim xwb. Txog thaum kawg no ces kuv kuj xav thov nej pab, yog tias nej nyiam thiab no thov nej pab subscribe kuv channel no thiab yom, ua tsaug ntau ntau.